Mog bicí mara zar, bicí Mog tal tal Mog morer. Lekin ítara intú moille intú ar hodún aiyé de, héndilla hoór. Toi Bormani iya maredde Mog héndilla zodi moijjé hoilé, héndilla maijjé hoilé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja tarík óilde 24 tarík, 7 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Rohingyar hóbor loiyóre Arkanor bútoror. Arkanor bútoror yóntu boóut din fán noiya gorí hóbor nuaité nuaité aziya uggúa báiye Mondu Cidda farattú ekkán telifón gorí gorí hóbor loiyé de endilla hóbor ekkán onoráre fúnaiyum. Ar aññí yó kessú hotá hoiyúm de aijja. Yóntu 3 din, yáto 4 din age Hawar billa hodún maincé Malaysiattún thiañ tulíyóre añárár tonzimoré diíl de héndilla kessú hóbor onorá beggúne zano, beggúne hoói faró. Yiánolla bóli Hawar bilor manúic beggín giyói de háilla militari, Mog bagi aiyóre beggún dola gorí félai, dola gorí félai. Híntu maiyafuainnún eri diyé, morotfuainnún beggún Hawar bilor eskulor mazé rakí diyé. Toi rakí diyé de híntu amottó 500 manúic tará ligiyé goi, iínor aijjó hóbor battiri nái. Endilla kessú hóbor onoráre aññí fúnai. Aññí nize hoónottú aró onorá e báiwar kilíp fúnile onorá cárhara gorí buzí faribá. Aññí onoráre báiwar kilíp fúnai. E Hawar bilor mazé e giyói de háilla hondilla óiye de, mane cínoré hone ligiyé de yían onorá e kilíp fúniyóre buzí faribá, aññí onoráre kilíp fúnai. Ehón mui Hawar bilor hóbor hoiyóm, Hawar bilor hóbor hoiyóm de, Hawar bilor añár dada Moulovi Zafar asé de, Moulovi Zafaror fua uggúa Malaysia asé, Abdur Rahman, aró hoijja. Íte uore gorór mazé ehón hotá hoiyé, 20-30 mottó maijjé maijjé gólai faijjé, mane hoór dóile buzí faijjé de eriya. Toi mui taré eçé maijjé mare, íte more hoódde, yá amare Sodul Motarere, añáttu Mamun Hoijja, Moulovi Zafar, endilla endilla bura manúic añctho doc zon asé bóle, tarare beggúnore ei de félaiye. Hawar bilor mazé Cómsul Alom bodda, Azizullah, Hedayatullah bodda, te aró yá mazé gura gara hoiccé, Abdur Rahman tara, eçé aró bout fuain aní aiccé, hozon 20-80 zon asé bóle. Te ítarare Hawar bilor eskulor mazé rakí de félaiye. Toi alok guriyaré híntun Abul Caitta, Muttubis, Jomil, te ar uggúa Jafor bóli hoó. Jafor, aró dui zon asé bóli, só zon, ítarare bóle alok guriyaré tara gori keli diyé. Te hóbor eddúr niya bazi ókkol, te hás gori mane onorá, mui zeddúr hóbor fano eddúr onoráre hoóm ne, Abul Caitta tarar mobailor mazé ekká gori, kol tol no mariyo, onorá zeddúr faro eddúr tala maijjé gole tarare amar thík thík bazai goi niya. Eçé iskulor mazé manúic beggín raikké né, óra 120 zon, ítara fañs zonoré alok gorí loi giyé hoódde. Ar maijjé bái baade Muttubis bodda, Muttubis bodda bái goi dara sair zonoré tara gorí loi giyé na, ar beggín iskulor mazé asé enor manúic. Ó Allah, ehón hotá hoiyé de, Hawar bilor mazé ehón hotá hoiyé de. Iskulor mazé hodún asé na 120 zon, beçi engún górot nura diyé. Maijjé bái tara sair zonoré thaña cómma loi giyé goré Mog bagi. Ebbe ehén 1 gónta age hotá hoiyé de, Rengumottu hotá hoiyé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó onorá beggín, gom asó né? Allah hámica gom rakók, mui yó gom asóm, alhamdulillah. Ki ekkán hóbor, Hawar bilor mazé ze manúic accíl híinor hóbor ekká gorí federa buinní. Toi ehén ek zagattú fúnidde manúic beggín loi giyói. Beça engún loi giyói, eri no de beça engún, fua engún iskulor mazé tal mari accíl, ítara wafes ai giyói héen hoór góror mazé. Beça engún aijjó eri no de héen hoór, onorá honikka zodi héndilla gom hóbor faile, sóiyi hóbor hoiyaré aiba deri. Eçé ehén ekzone ekká gorí héen hoór ek zagattú. Telifón uggúa gólai faijjé goré, eçé beça en asé, beça en ekzon nái héen hoór. Te onorá yó só, honó bitta hotá totá hoi faro no faro, surut gorí ar hóbor tóbor faile hoi faiban deri. Assalamu alaikum. E uggúa Malaysia mazé tuáñra dekí falla, Malaysia mazé beton faiyé de buli hoiyaré de asé, añára Arikinolla thiañ tuli diya, beci sá Hawar billa manúic, héen hoiyaré uggúa video no uçiya, foru ne hotiya, e mamela híyan loi aró hoiyé de yían. Kiyólla eçe, ítara eçe ham goré de eçe, Bormar añára Hawar billa mazé Nathara farar Mokor moina asé buli. Tóile íba mukabela kontraktari goré de, íte yó Hawar bilor ne Doin farar. Te yíattú bicí cóto manúic asé, ham goré de. Dhoóñr giya mukabel kontraktari goré. Te untú beton den de, untú tibil ekká dari aró arekínolla thiañ tulé, ítara video gorí aró yían lamai diyé social media mazé. Mamela yían loi aró eddur óilo de. Ji, ji, mor báiyain, onora buzí faijjó. Mamela yián kiyólla óiye dé, Hawar Bilottú manúic ín kiyólla legi óiye dé yián onora buzí faijjó. Etara elzam híyan lagaileyó, kintu mamela híyan héndilla no. Mamela híyan ar dhoilla. Zendilla niki añárar báiyain híine thiañ diyé, añáttu kessú báiyain de héndilla fusár gorí aiyér de, zendilla ítara ARSA mazé thiañ dilé zodi ke Malaysia mazé thiañ dilé óddo Bormar mazé kiyólla héndilla manúicoré zulúm aiyér hénko kessú hotá hoó. Yián bilkúl búl. Hétarattú zulúm goittó mone hoór héngole gorédde. Hawar Billara na héndilla gorí gorér. Edún edún fara háli gorí de, háli gorí diya bad de, etarar kiyólla gorédde. Onoráttu híyan buzá foribó noni. Onorá muthe emmekká ekkada hosúri deikkó híyanor baza di uán hoilé óibo niki bazi ókkol, báiyain ókkol. Acá gorí de onorá elzam híyan no lagaiba. Taráttu mone hoiyé Hawar Bilor mazé yar age zulúm goijjé, yá yó zulúm gorér. Sár mettú yó goríbo, añára zodi ke úñciyar no óiye de óile. Acá gorí de hotá yián buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, yíantu Bangladecór network bon gorí donor zoriya, añárar Mongdur mazé yó network giyé goi. Añárar báiyain de héndilla hóbor ókkol bar kúle social media mazé aní no fare. Aijja uggúa añárar murubbiye decór mazé telifón gorí héndilla hóbor ané de, héndilla hóbor onoráre fúnaiyum. Añárar ARSA báiyain de ki gorér, mujahid ókkole ki gorér, ar Mog bagire hone hone marer, Mog bagi hondilla morer, yián onorá buzí faribá. E báiwar kilíppan fúnodde óile. Tóile aññí onoráre báiwar kilíppan fúnai, onorá amól gorí gorí báiwar kilíppan fúno. Ki ki ehón, ehónor mamala Mongdur mazé hondilla soler de yián buzí faribá. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, Mondu Siddapara 1 nombor gurupor murubbi ókkol, keén asó, bála asó né? Ó, ji, alhamdulillah, mui bála así. Ó, ji, mashallah, onora yiántun bout hóbora hóbori hoiyór, cukuriya. Ó, hás gorí de asé, mui yiántun nottún ekkán onorare hóboror hotá hoilum, yar age, hottún age. Tokriban 1 gonta age diya. Toi hiyar fore ar ekbar kol gorí faijjí, alhamdulillah, beci cúndor gorí clear gorí hotá hoi faijjí. Toi kiyólla hoilé, network fade zagar mazé zaiyóre hoi faijjí de, yíanolla clear óibo, clear gorí hoi faijjí. Toi mani, giya, ziba rekuwalli mazé eggúa foto moijjé hoilé onora beggúne sino, hás gorí foto toto mari de fúngiri giya gor muntu. Toi tar fua ziba dhoóñr asé, híte uggúa Mog bagir uggúa dhoóñr uggúa gonsong uggúa leader. Toi giyé de goto hailiya de asé, hítare camera, CCTV camera tal gorí faiyé, computer faiyé, híni tini só dóri felaiyé en hoór. Toi ekka fúra fúrir de nizam óiye en hoór. Maramari zine guli fúra, guli mare, ke fúre Moge, híni de nizam óiye, tare dóijje loi tiyé en hoór sára. Toi yían Allar hukum, yíano hontú hondilla, muntu hondilla, yíano Allah zane ódode. Toi lekin mani aijjar hóbor mozin government e beci mani tara somoler en hoór. Toi beci Mog hóri, Mog beci mara zar, beci Mog tal tal Mog morer. Lekin itara intu moille intu ar hodún aiyé ódode, héndilla hoór. Toi government e iya maredde Mog héndilla zodi moijjé en hoilé, héndilla maijjé en hoilé. Toi etodin tohón Moge fúraileyó, government e de asé army ke fúraiyóre de asé eddur giya no goitté, ehón beci marer en hoitó sar. Toi yián de asé, mui ziyán hóbor fai, ami yián onorare fúnaim dua. Toi onora yó talac gorí so. Toi kol modde asé, gorí farer, tura mura kucíc gorí aré mara foribó, ekka bout gotom dak gorí mara ta fore. Toi onora yó hóbor so, toi de asé government e beci de asé, beci government or force beci ainné, aró beci ainné en hoór, beci zaga gorer, tara beci somoler en hoór eriya. Toi dua goríba deri onora beggúne, añára beggúne dua goijjum. Toi mani tara yiántu 2 din abas tabas sára de asé, gulir abas nai, giya nai, baade de asé, hono fúra fúri nai. ekka gorí tará cánti gorí goto raitta gúm zai faijjé hoór. Toi lekin ekkán hotá ítara hóbor arekkán hoiyé de ki farar mazé kela gas uggúa nái bóle. Toi ehón farar mazé uggúa kela gas, mani saibólla ar zulailót nái en hoitó sar deriya kela gas hái fura félaiye beggúne hoór deriya. Toi onora buzí faijjó bóli acá gorí. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi beca beci cúkuriya. Onor clip án fura koumor muúntu fúnailam. Añárar Arkanor hálot ehón hoddúr soli aiccé de hían e clip yián fúnile fottí uggúa báiye buzí faribó. Toi hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onora bicí dua goijjó de óibo hétalla. Aijja añárar maa bóinain, baf báiyain hín dui din óile cánti gorí gúm zai faijjé, hén hoóddiya. Tóile tarár Mogor commander Mongdu mazé zennúa dhoóñr accíl, Fothú Maiggár fua, hétare dóri félaiye, hén hoitó sar, man tar camera cóñ héndilla dóri félaiye hén hoór military torfóttun. Tar hóbor nái. Bicí kúci lage de hotá yián. Ar lastottú añárar murubbi báiye hotá hoiyé de yián fúniyóre kúb ocánti laiggé. Añárar Arkan, cúnar Arkan, ehón Mongdur mazé kela gas uggúa dó nái hoódde. E sánottú ki háibo? Añárar de yar age 1978-or age yó don héndilla rat óilde thaimor mazé kela gas háilde, kela gas fúrai no faré. Bosóre bosór kela gas hái faijjé. Ehónor thaimor mazé manúic hondilla tonkis ói giyé onora buzí faror, yala añárar femili ókkole, añárar maa bóinain, baf báiyain ókkole kela gas uddúa no fadde háibolla. Mongdur mazé. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, onoráttun zetará óur levelor mazé ham gorí faro, onoráttu yá óile fen no fure. Hotá iín fúnile fen no fure. Aijja zodi ke tuáñrar maa bóinain, tuáñrar femili ókkol héndilla Arkanor mazé zodi ke héndilla kela gas sádde óita buli, tuáñrar dórforai baár decór mazé mori no zata goi. Éilla añárar femili ókkol Bangladecót kissú hóram maincé mari féler. Kissú soil de bóle, felastikor soil. Kissú soil hái mori zargói, galamer. Ar kissúre dabai hábai mari féler, córfot hábai mari féler. E Bormar mazé ziín asé hín, kela gas sár mazé mori zaibo deri. Hétara hák, kela gas, iín gañçi gañçi hár, híndi fúra giyé hoóra, hóbor aiyér. Ya hétarattún kela gas fúra zargói, hák fúra zargói, baade ki háibo? Hás gorí añára dece bidece zetará dhoóñr dhoóñr decór mazé así, dhoóñr dhoóñr tucúkor mazé gúm zar, AC rumor mazé gúm zar, añárattún bicí yadgiri gorá foribó tarar. Hom az hom taráre añára laráir laine fous loiyóre modot gorí no faillé añára tarár feçor talací loi gorí. Tará de age fisé aijja noóile hailla, hailla noóile fore fúra zaibói. Dahá zadde taráre fúra féler. Kiyé hoódde, añárar ARSA r báiyainde, ARSA r báiyainde military Mog bagire mari fúra féler, dóngco gorí féler. Eçé ek din baade fúna zade, hoódde fólana farar mazé Mog bagi ai manúic beggún ligiyói, beggún mari féler. E toóñca, ek din Mog bagi mari félaiye en goilé, ar din Ruáingga thíya mari félaiye. Endilla hóbor. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, añára onorá ki gorí faijjúm? Añára onorá diyán ham gorí faijjúm. Ek lombóror mazé añára decór baár kúle ar decór bútore zedún así beggúne añárar mujahéd ókkolore modot gorí faijjúm. Manúic di fari, thiañ di fari, hotá hoi fari, ze honór laine añára añárar mujahéd ókkolore modot gorí faijjúm, ekkán rasta. Dui lombóror mazé óilde añára Islam dórmo manúic hísabe añára Allar hañsé hókkol thaimor mazé dua gorí faijjúm. Rannecír mazé uçí, Allah, tui há faros de. Añárar mujahéd ókkolore usíla banai, añárar decoré azad gorí do. Añárar maa boináin zennín Arkanor bútore asé, Mogor sóngor tole, zendilla zetunor mazé kurá ókkol zendilla sóngor mazé bañdíyere, héndilla zetunor mazé manúic uggúa ailé zogoré há, añárar Ruáingaré ehón Moge use gorédde héndilla. Sóngor tole raikké, taráttu mone hoiyé dórma dóri zogorá de félaiye, félai diyé, haçi félaiye, guli maijjé, e toóñca. Añárar hálot héndilla. Añárattún Allattú dua goríbar asé, añárar mujahéd ókkol asé de inoré muúmikká lizai, añárar bodola larái goríbolla eddúr asé. Añára noóile bicí fissá giyói, añára noóile dec nofaiyúm, añára koumó fúrai felaiyúm. Zedin Arkanor mazé 3-4 lak Ruáingga asé dé iín fúrai zaibói, hédin añárar Ruáinggar nam duniyattún fúrai zaibói. Añára zenin thaikolat diya, thaikolat diya, gondagolat di di dece bidece fas gorí loi loi, fire thík loi loi berar, etara códori boni zaibói, zodi ki Arkanor mazé Ruáingga fúrai giyé dé óile. Acá gorí dé onora buzí faijjó. Aijja añár bidiyó eddúr mazé céc goillám. Bidiyó fúra foijjonto fúnno dé yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.